lengwe fela ya 10 Senono kgaolo ya 20 temana e lengwe fela ya 10 a re fumaneleng amen a re se fumaneleng ditlanyana Senono kgaolo ya 20 temana ya 10 e re mme diabolos ya ba kgelositseng a kgeba letseng la mollo le sebabole moo o se mo le sebata le moprofeta wa bohata mme ba hlokofatswa motshehare le bosiu ka ho sa feleng a re bane mahlo a bona ntate Modimo ho ja ka se ka tswalwa Evangeli ka bentse bolelwa ka tsela e tshwanang le ka mora lefula ka ke qeta ho kena mabitleng Evangeli tlanne le bolelwe ka lebaka leo morena ke kopa hore monyetlanyana ona o fuweng wena nthuse ho sebedisetsa wena ntate le bosing bona ke na le monyetla o motle wa ho hlahisa bohlale le boqhetseke ba ka empa dikeke sa thusa le ya mong wa batho bana empa o ka ngauhela wa Roma ho reng yona ena wa bua le rona ho reng yona ena Jesu tla hlodiswa ke kopa ho be jwalo ntate amen ha re tswele fatshe Chile temana yena hobane e re bolella taba e kgolo haholo ya hore Satane ho na le mohla a tla kginwa a tla emiswa ho na le ha re le dibotse ho na le stop se mo tjaletseng le ha ka thala matsatsing ana a etsa ntho a e ratang empa ho na le letsatsi le lokisitsweng ke Modimo le mesebetsi yohle ya Satane e tla ema ka ho sa feleng ene yena wa itseba taba yena ya hore ho na le moo a tlo qetella teng empa o sebetsa jwalo ka ha eka o teng ka mehla ke kopa le kgathilwe bana ba Modimo ho na le mohla Satane le yena a tla paka hore Modimo wa rona o a phela ke kopa ho suma ka jeno nke ha Modimo ka nthusa ke kopa ho tla senya Satane lebitso le sentse le senyehile fela ke kopa tsatsing lena ke tlo le thunthetsa hona ho ha o ka tswela pele ho mosala morao o tla bo le sebete ke kopa ho le ha Modimo ka nthusa ho suma ka jeno haeba ho na le tironenyana eo Satane a dutse ho yona ha ke tlo mo theola empa ke batla hore ka jeno a wele tirone ya hae mme ha e ka re ha ke qetile moo ya ba wena o tsale ka ntle ka mane o phamisa setulo sa hae hape o na le sebete se sesweu ke kopa hore pele ke kena ho yena taba tse ka buang phupung ya hae nke mo jwetse hore rona ba latetseng Jesu re latetse mohadi wa bahadi rona ba latetseng Jesu re latetse o le Modimo lohle le mohloniphang rona ba latetseng Jesu re latetse o Satane a sa jeng ditheohelang ka lebaka la hae
Jesu re tsebile go latela. Re lokela go opelwa matsogo, re lokela go opelwa matsogo. Kereke ya pholoso mehleng ya yona e na le chorus e ne e binwa e ne Jesu ke number 1. Ke batla go tšho le kajeno ke Jesu ke number 1. Ga gona ya tshwanang le yena, ga gona ya lekanang le yena, ga gona ya ka bapiswang le yena. Bibele ena ga e re e ne le yena maobane, ke yena kajeno e tla ba yena le ka go sa feleng. Ke morena legodimong, ke morena lefatsheng, lebitso la hae le a galalela, lebitso la hae le hlakile, lebitso la hae ke nnete, lebitso la hae ke bophelo. Bibele ntjha ya mo hlonepha, ke hele ke ya mo hlonepha, madonna a ya mo hlonepha, lebitso la hae ke Jesu, ke Jesu. Amen. Ke go ba hanyane fela re ke re ba le ditemana se seng kae sa ntho yo nna ke bisang obituary kapa dipolelo tsa go qetela tsa tse bueng ka Jesu pele re tla busa tayo. Ga re shebe na Jesu yena phupung ya hae, ditaba tsene di ka bua phupung ya Jesu go be go ka thweng pele re tla busa tayo. Usata Luka 23 manana temana 38 nthebuang ka Jesu. Temana 38 ere hape o tsebe ka Sesotho ga o tšwe hape go tšwe ba bang, ga o tšwe hape go tšwe go na le taba tse tlileng pele go tsebe o tlo go taba ya Jesu hape. Amen. Go ne go manehilwe lengolo godimo go yena le ngodilweng ka diletere tsa Segiriki le tsa Seroma gore go bongotswe ntho e tolokue. Ke na le lona na ga o duma Jesu sefapono sa emane go bongotswe lengolo lebile le tolokile gore ga o sa tsebe Segiriki o bale ka Seroma, ga o sa tsebe Seroma o bale ka Segiriki, ga o sa tsebe Segiriki o bale ka Seroma, ga o sa tsebe Seroma o bale ka Segiriki, ga o sa tsebe Segiriki o bale ka Seroma, ga o sa tsebe Seroma. Hallelujah. Punomoso ukuthi yenwa ayele usifapano jale lengolo lena le motho ka hodima hlooho sa hae yenwa this one ka se-China, this one yenwa mamela na ukuthi yenwa ke morena wa Bajuda o ahlaba Yesu o metuba manyatsa phorosela o hlomisise o hlabulwe o olwatule beto o somonatusi tsoya somonakisise epapulatori yaayensezwano yewena yaalafuwa yewena yaalatulwa Pilatwale tlogelang taba gore ke mošapile, tlogelang taba ya gore ga nkele diaparo tsa gae ga betsa mataese, tlogelang taba tsa gore a ja bosigo kao fela empa a sa ja jwalo a benkele diaparo tsa gae lero ke morena ke bosona ka gare maseru ke Jesu ke morena. Hallelujah. Pilato o ne sa tsebe Sesotho jale nna ke eketsa ka Sesotho ke yenwa ke keletsa wena wena o sebeletsa kwa empa yenwa ke keletsa wena wena o phelenwa empa yenwa
utabula onalimothupha umuntu owamothinga leqala yawashona ayishwalo esayawuni onasina lithokozi awuyakashwantiyona asinasebenzisi jalo binato ami kimurena anisayishana naliphuzo kaYesu ayisawulathi kimurena ansafopha mathi hawumasimoka shenu haditsitulone yakukuloshe kulimasona hayi kutelomini kumuhulamela eyusu yamuhulamela kafutu yamuhulamela kimurena Timana 36 mosi mwana kushokshana timana 36 ndiona mosi mtumti awubona Jesu wathi Manana 36 ilibona bahlabana masoke bani bamusoma bani bamusoma hayifiki munhu bamwatamela bamusoma impapa bamwatamela osoma bathansi bamwatamela ababona usubula ukwamwatamela uthekotha ushomwatamela esewuyathotha uthumwatamela haleluya kuthi bamwatamela abafisa phela ebayi uphulusise babami lona yiphulusi kodwa umphaka alisifaphangu bamuphulusise babami ikaramasin uphulusise babami isandroni uphulusise babami yanotuswana uphulusise babami ikitabasebunen kashise amen abengatimana seli mareka reata punya sakani nikikupakekiwele mongakapili mareka hauka 15 Jesu ena batho ba modimo tabatseleka bua punya Jesu ring amen mareka hauka 15 timana 24 tlhagisitse ba arolelana diaparo tsa hae ba mo tlhagisitse ke ha ba kotula letho ho yena ha ashwa ke ha o na le monna ya tsamayang ka diaparo tsa hae ke ha ashwa ke ha o na le monna ya hatang tshehlo ha o etsa tsa hae hawana jeno kajeno diapere mata a hae diapere kgane ya hae a dirapa diaparo a le sefapanong kajeno re apara jalo a le legodimona a le boove lebiso la Jesu ena o tsebe ntate motsimolosi bana ba go shapa pele Getsemane vamos chamar kama kusema Hosea mwana hashura dia kwa tena kinali maji hakana ukula ni Getsemane unafura maji sala unataka kutleba haya hakika watashatua moshatua dia kwa Hosea kama lishaanze tishwani baraka ya Hosea mamela mwana baraka ya Hosea Yesu ilitsaiti alihata nzeni support kama dunia hayo jale uliruna nasikia mwata shwala haisitaji ya Hosea tinatuwe titangaza hai utanaba mekwa na Biblia
punya Satan. That's why kamu hawajwano libona babrista baba uno babilisana libangoti kalifomo hudumai bali upurushise baba babrista baba uno babrista baba uno basa zamanjolokan baba zamayanjinana. Kana kuyaka hadi mpupu yaji ya bonus kubani mwema yete bibilini ahelwa litsiyeni la mulo lisibamuli jale hali mshomunye kinereka ya mpupu nyahai bele alahela litsiyeni la mulo hakerika mpupu yaji ya bonus tolekeka impupu zamatsatsiana ilibula mutuma kutwala khitsamayile impupu ebayeso akeleketele impupu ya musasatani halona ahlona litsemuna kutwala. Amen. Hussein asitubu samufu diabolos seva muthu wa pele hatseki ma ya go banna pale ya mufu pale ya bophelo ba mufu diabolos mohemusi wa setšhaba sa modimo sera sa boloka ga lešano ntata bohle ba lešano senokwana se sa tleng ga e se utswa go hlaba le go kenetsa fela ya ntsena dika joloka tau e puma e batlaki ka mohalolana ke yona pale ya mofuyeng ka mora pale ya mofu ya tsamaisa programe ole jwale re tla kopa bana ba mofu bayeme re tla kopa bana ba mofu bayeme ho a thula ya tsamaisa programe o sheba khona ena ho ya khoneng yane ha ona motho a ema jwale o botsa potso ba Yesu re tseba mofu ana le bana ba bangata re tseba mofu ana le bana ka kerekeng re tseba mofu ana le bana mebusong re tseba mofu ana le bana di-university re tseba mofu ana le bana diterateng re tseba mofu ana le bana dipulpiting re tseba mofu ana le bana lekhwaereng jwale ba kae bana ba mofu karabo ke ena
bangabahali bane basatsebane yena le bangabahali bane basena dikamano yena le bangabahali bane basena kgotso dipakeng ga di le modimo sokajene ke modimo fela eo bangabahali bana le dikamano le yena ke modimo fela eo bangabahali banaamela ke modimo fela eo bangabahali baoselela ke modimo fela eo bangabahali babenempina aleribona lelibakesela ke jesu ke yena amodimo fela babile abitelo belufa efanheli elijesu eshesi haleluya bana bamufu bana batheolosi anatenki yaba msepalwa bana batheolosi anatenki yaba msumipa bana batheolosi anatenki ilichushuesishe yahakangamadu ashese wahatatalatamautu banyerisashese tenki ya satani kituhele ukusasiri kirisu empanele emahau maute kiriyo asasiri oje ntate ya item number 2 bana bamufu abamutsenya bana bamufu abakopana lena bana bamufu ele makgoba a hae bana bamufu ena batlisa masulu abasulisa seterateng bana bamufu obabolesise ashonona bana bamufu otshwatlile balabonona bana bamufu ositse bokamso ba bona bana bamufu ena le makgoba abamotimo yafamaiso program ore ke a feta ke tla item number 2 ke kopa metswalle ya mofu le mo go beso wa tšona ga ona motho ya ema motsamaisi wa programe o kana khonengela o le batho o na le semakatsana befa mesebetsi ya mofu dijo tsa mofu ya tseba lefatshe jikelele le ne le tletse mesebetsi ya mofu ke le basebetsi lena bakae bana ba le teng ka kerekeng ba hula batho ba printisena ba ba hulela lesulena lemanyanena bana ba le teng ka kerekeng ba tsamaisa ntshelo lenesena bana ba le teng ka kerekeng ba etsa mošoba ka ntle ba nkisa ka kerekeng bana ba le teng ba etsa metsala ba nkisa ka kerekeng ke le bakae metswalle ya mofika karabekiyena mofu le metswalle bane ba sa tsebane bane ba sena kopane empa kutla jesu a kare nna ke sa lebisa barutuwa ba ka jwale ke lebisa metswalle yaka ke lebisa ditaba tse jesang metswalle ke utlwa morimane a rulaganya ke metswalle waka modimo yena motherusa batswalle motherusa baonesiri halleluya mesebedisana le ditulo metheolela le modimo metsamaya le modimo
shelantle ha ke motho ke satane jale ka lefalle ka gore ke modimo ga ba tsebane ke batlang ka jeno yesu banne mona ka sebetsang satane ga di sa tla kopana gobane bebele letsatsi la kasheno le tlokela ena pele ka ga sebupu sa mollo ga yo mmona o sebeletsa tje ga le na kopana ga le na tshwana empa lona dutla pelelo ke isetsana bagala letu ke seletsa ke gamona ke tshwanelena halleluja Item number 2, we are not a filter. We are here at the our wearing the freedom and the sunny of course, who celebrates a Satan, how we celebrate the Lord, who celebrates a Satan, to hallelujah, who celebrates a Satan, to record the hand, who celebrates a Satan, to help the Lambrina, to Belaga, the Sinana, to Alessa, to Nana, to Joseph, to Lena, to Joseph, what is Item number 4, ulatela letata molaka ke kopa mokgwenyana wa mofu mokgwenyana wa mofu ha fete o boetse wa tshula o sheba khona yena o ya khoneng o re ba Yesu o na le tshimakatsang mofu o na amana le malapa a mangata mofu o na sebeletsa malapeng a mangata o ne etsa difefo o ne etsa dihlabelo ga di metse di fitlha le di betwa ka mefunyana ya boloi jale botsekena mokgwenyana wa mofu o boele go thulaka e mo maeme a re mohlompheng go sa programe batho bao ba batlang kaofela ga ba no sama jale ne o le ba Yesu ke kopa kereke ka mofu e fete e le etsa tshebeletso ya ho qetela re le lelapa le kgutlisetsa tshebeletso ka lapeng ka kerekeng ho kgutsa a re re kopa kereke ya mofu ye e re go sena motho a emang a re bommene bontate a kereke di kena go na le baneng ba dula ka sa difate pela le kokokoko la jwana ba re kereke rena ke yona e jale ba kae batho bao e kae kereke ya mofu go na le bao ga o ba kerekeng ba le ba dula ka tlung ba shebelela bolo televishene ba re tubananyana ke yona kereke yana jale ba kae go na le bao go ba kerekeng o nyanka metsi go sikatana a lo tlhatswa koloi ya hae koloi ena hae e le kereke ya hae jale ba kae o bo sena motho
ya yema a ba re romele bontate ke kopa re nke mofu jwale a ise qalong ya hae moo a tla phomola teng a ise qalong ya hae moo a ya phomola teng ya ba ho ema lenyoloi la Jehova lenyoloi la Jehova
Senhor. Eu creio que serei petição. Na guarda fedida. Na guarda fedida. E não casa, Senhor. Não casa, reba peito. Na guarda fedida, reba peito. Não se pediu no elegante. O se pediu no elegante. O que vai ser na sociedade, você vai chegar na altura. Para não me dizer a piada. E eu não sei se é o Senhor. Please come. Você chega na pena. Reba pena do Senhor. Para não me dizer na maçã da guarda. Eu sou na fogo. Eu não vou ficar sem cabelo. Tu parece ser amor. Kamatsena tabe. Evita para agora mulher na Jesus que é orada mulher na Jesus que é o lemuha mulher na Jesus honesho ali que nena wena que balia de amores que me dá ya hai que chuta hai que encaixeço que me mulher na waka que me polícia waka que mulher na catimeiro que honesho ali que manda ontem que me faz desfazer que me acolhe que serviço o corpo cheio que faz elaborado que é minha burra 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 que me permite Sega Kahulungena Vega Impakira Politrike Manape Mapumaru Sosensentane Ekinya Sitisa Ekinya Chileva Ekinya Haneva Apumeluya Etisaneso Etapele Mtatevia lebo Shano fase mwilemo Bubuga mwilemo Karibu sana mwena Yesu Kristi. Amen. Amen. Kutoka kwa mwana, kwa